Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тата Хӗвелтухӑҫ поселокӗнче пурӑнакан хӑш-пӗр ҫемье ҫуртне сутаймасть те, улӑштараймасть те. Ку тӗслӗхре ҫынсем документсене вӑхӑтра туманнипе ҫыхӑнман. Вӗсем ҫурт лартма ирӗк илмен. Чӑваш Енри 4000 ҫурт саккунсӑр хуралтӑ шутланать. Уйрӑмах тӗп хулара йышлӑ вӗсем. Шупашкарта 50 ҫул каялла ирӗк илмесӗр ҫуртсем лартма пуҫланӑ. Шӑпах ун чухне ҫӗнӗ предприятисене ялсенчен ҫамрӑксем йышлӑ килнӗ. Пурӑнмалли кӗтес пулман вӗсен. Туянма та укҫа пуҫтарса ҫитереймен. Ҫакна шута илсе ҫуртсем хӑпартма чарман. Анчах ҫурт хуҫисем ун чухне ҫӗр лаптӑкне туртса илесси пирки шутлама та пултарайман. Ҫуртсене ҫывӑх вӑхӑтра тӗп тумалла. Суд йышӑнӑвӗ пур ӗнтӗ. Ку микрорайона халӑхра Шанхай теҫҫӗ. Унта влаҫсем ҫӳллӗ ҫуртсем ҫӗклеме шутлаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх кунта 6000 яхӑн ҫын пурӑнмалла. Валерий Петров вара ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Хӑйӗн прависене адвокат тытса хӳтӗлесшӗн. Вӑл шутланӑ тӑрӑх ҫуртсене ишмелле мар. Саккунлӑ майпа харпӑрҫӑсем тесе.